Bhí mise grathach I món cócaireachtas a gistanach inné, agus rinne me úlaí seacláide. Thug me isteach ceann amháin anseo go bhfeiceach sibse. Agus híl me go mbeadh go hálainn ó scríbfach mu amach an tedas innéantí. Nis, chun edas a scríomh catú tedal an edis, fearras agus an mó. Cechaí níanaan tú na húlaí seacláide. Mar anam mu déna céimeí sin ar dús. Mar sin, chéad chéim. Leá an tacláid, agus ar nóí, má tatas a pléile rud a bit te nó bhfuil leá bí cínta go duine fásta néanach leat. Ina sin sá nó cuir bata steach san úl. An sin, cuir an tacláid an úl, an tacláid atá leáte. Agus an sin is féidir leat an túl a wasisiú mátá fúnairt. Mus rití le gáil mun scríneoireachta bhfuil de feán luí ad. Nis scríb me sin tedal hanna hain, úl seacláide, agus scríb me an fearras. Fearras, úl, seacláid, bata, bála, agus an sin cibé máisiúchan gur míon leatsa a chuir. Dúsat mise cnó cócó ar mo cheann hain. Mó, sníad na céimeí, agus tá chéad chéim le scríbhain, bhfuil muid ré. Cuimnach leat, céir díon chéad chéim. Leá an tacláid I mála, ítach. Leá. Leá. An tacláid. An, braéisca. Tacláid. Níl fleiscí na bin sin, an tacláid. Tacláid. Mála, agus orú, I mála. Bála ach mála. Lán stad, deire aberte. Ceann letar a ríistenis, leán tacláid I mála. Chéad chéim eile? Cuir bata san úl, bhfuil muid ré. Cuir. Ceann letar? Cuir. Cuir. Cuir, or cuil. Cuir, bata, ba, t. Cuir bata, son. Son, úl, son úl. Ítach, lán stad, cuir bata san úl. Ina dhé sin, cuir an tacláid an úl. Cuir scríb a hánaig, braéisca. Cuir. An tacláid, bhí sé níos tuisce. Cuir. An tacláid. Oid. Drí cuil. Tacláid. An úl. Nis dé tá críoch nó sin, nó mar dermid maise tá tú ná wasisiú. Maise. Agus níl ach rud amháin fácaí. Mas go sin? Iche, bí giche, torí do chud aibre.